abantu abuluswayo. Yesu uzozalusa majafta. Amen. But uzawusebenzisa ntoni ukusalusa? And then yintoni lazayalusa phakathi? Amen. Na uJesu akasekho emhlabeni ngesiqu. Akekho emhlabeni ngesiqu. Kodwa ukhona uYesu emhlabeni ngotoliko. Ndithi uYesu waseNazaretha akasekho emhlabeni. Sisho singasekunene kababa. But ukhona uYesu. Hayi ngesiqu, ukhona ngotoliko. Loluphi olutoliko limenza uYesu athi engasekunene kukaBaba abe ekhona nasemhlabeni? Lona toliko athi uYesu xa ehamba athi uyeza umoya ongcwele. Asixele zonke iqualities. Athi uzawungqina uzothetha ngam akazelanga okungokwakhe. Mina uMongcwele akanayo imandate yakhe. But uzele okukaJesu. Njengoba noJesu wayezele okukaBaba. Ndithi kaloku uJesu xa ehamba uyasixelela umuntu uyeza. Asibeke iqualities ezinezithanda i-advocate no. But ke ame kwinto abangaba athi uzofakaza ngami. Athi ndiyakuba nevelu ezinhliziyweni zenu xa nithe nandiva ngomoya. Mina ukhona uYesu ongaphekelayo uyomfunda. Kodwa ukhona uJesu ontolikwa ngumoya ongcwele. Lo athi uYesu ndiyakuba nexabiso ezinhliziyweni zenu xa nithe nandiva ngomoya. And uJesu utsho kubafundi bakhe abahambe naye bayayazi i-background yakhe. Uba ufuna i-background kaJesu wawunobheka kuPetrose akuxelelwa uYesu wazalelwa esitalini semahashi. But the same Peter oyaziyo i-background kaJesu uthi uYesu kuye uyeza umoya uzofakaza ngami. Kwaye ndiyakuba nexabiso ezinhliziyweni zenu xa nithe nandiva ngomoya. Church of God. Suphelela kulo Yesu umxelwa ngumfundisi. Suphelela. Ukhona uYesu oxelwa. Ndawuthi into uThixo uxabisela lonto. Ndayibona uba mntakamlaleli ba. Xa uYesu etolike kakuhle. Yamazi uba umntu uyaguquka. Ngoku sasimbonile ezihamba ngaphambili ezo shemba kwam. Ishemba kwam atsho. But the day efumana the divine interpretation athi ngexesha hleli phansi athi ndiyazinikela. Kanti ufumene uYesu otshilwa ngumoya. Ngoba lo Yesu ndithi ke ngoku nguye okhoyo emhlabeni. uJesu waseNazaretha ungasekunene baba. Mhlawumbe bazathi abandithela ngoYesu babini endifika khe endisikadile erezini. Ungatsho kuthiwa ufuna uYesu babini. No uYesu babini. Ndithi kaloku uYesu lo unguphesini ungasekunene ukababa. But the same Jesus occupied okungasekunene ukababa ukhona emhlabeni. Ukhona nakulo. Ukhona ngotoliko kaMngcwele. Xa emtoliko uMngcwele uYesu umenza bevisible, umenza bekhona. Umenza bekhona. Xa emtolika umenza bekhona. Xa emtolika umenza bekhona. That's why uJesu
ukhona emhlabeni, ukhona ezulwini, ukhona ezulwini ngesiko, ukhona emhlabeni ngodumo oluqheleka moya. So uJesu lo ngelezimanye ukuthi ngifuna simbone uba uza kusolusa ngantoni. Akanakusolusa ekuseboneni kabawo. Uzomela abe khona emhlabeni uzakwazi ukusolusa. Kanti uzaba khona njani Yesu kodwa sithi ungasebunene kabawo. Uzaba khona njani? Ndizaba khona xa nithe nandifa ngomoya. Ndibe khona nje. Ndithi nisezulwini ndibe ndikhona nje. So yintoni le uJesu azokuyalusa kuthi? Yintoni efuna yalusile? Uzokusalusa umphefumulo wethu. Uzosalusa lo? Disappoint. But ndiye ngithethe ngehlobo. As I'm growing in the Lord, ndiye ndafunda izinto ezithi ukuba ezinye intshumayelo singashumela kwabantu bakho okanye zishumayele i-future. Sure. Bakhona abantu abazawuthi kwi-generation ezaba baleke intshumayelo zabo ezazingavuwa ngabantu abashumayela kuzo. Ngozabe sense kubo. uYesu uzokwalusa umphefumulo wakho. Because umphefumulo wakho nguwo lona uThixo funeka ewalusile. Funeka ukuthi ewalusile umphefumulo wakho. Uwolusa ntoni? Qala interpretation kaJesu iyenziwa ngomngcwele. Ufumana lapho ngongcwele kuTolika uJesu. And then ungcwele ke ndithinda akatoliki i-background kaJesu, akatoliki i-history yakhe, akasixeleli about the color of his skin, but usixelela about the content of his character. La content of his character kufana noba mlamleni umzekelo uba ungathatha iflower uxove ufake ngapha, ithi xa seyinyukile uthathe ufake isandla kula flower ugalele kwesinye isitshe, ukhuphe igwinya ngapha, ukhuphe igwinya ngapha, ukhuphe igwinya ngapha, ukhuphe igwinya ngapha, ngoba ezi zinto ziphuma mhlabeni inye. So uJesu xa sithe sava ngesimilo sakhe kwenzeka amagwinya alindelwe nguThixo, ngoba akhona amagwinya alindelwe nguThixo. uJesu waba ligwinya lokuqala uThixo awalitestayo, wayibona inhlama ebhabhule emhlabeni uba ifanele ukuba ngaba idliwe. Mamela bazala xa ubhaka mawukovile awubona wonke amagwinya. Umagwinya beli ngudle yonke ukuba iyisti khona, ikiwi khona, iswekile ikhona, ubona onke lamagwinya kule nhlama azawufana. So uJesu waba ligwinya lokuqala. Se uThixo efuna amagwinya asinti, wathesta uJesu, wambona ulilo igwinya elifanelekileyo. So uMoya uzokhupeza ingredients zenze uJesu waba nguJesu ezezikhuphela kuwe.
uzotonika. Xa etonika ukhupeza ingredients zenza uJesu waba nguJesu, uzikhuphela ngapha. So ndithi ke ngoxa uthatha yeast engapha uyigalela ngapha, iflour engapha uyigalela ngapha, kude kubekho inhlama ngapha nangapha. So uJesu uthi esezulwini abe ekhona phi emhlabeni, ngoba ezazinto zenza uYesu waba nguYesu zeze azosisengela zona umuntu wena. Zosisengela zona. Zosisengela zona. Asoluswa lilizwe lethu Yehova kumelusi wami, kodwa soluswa zizinto ezenza uYesu waseNazaretha waba nguye uYesu kaThixo.